Amen. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu tu Ama i, na mangaroro hita sian gomgoman ni haholomon, jala na pasahathon hita tu bagasan harajaon ni Anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, Amanami na di banua ginjang, dipabotohon Ho do tu angka parroha na sian purba i marhitehite bintang, naung tubu Anakmu na sasada i, sondangi ma rohanami, asa hutanda hami haporseaon na sintong i marhitehite Ibana, asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogot marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggu paduahon Epiphanias sadari on, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni i? On do, ingkon umbiar rohanta, jala humolong, jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami, na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbaen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala marhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia i songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni roha do lomo ni roham, asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami marhitehite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Jahowa, unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende hita. Turpuk epistel di Minggu sadari on, i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 40, ayat 5 sahat tu ayat 11, tajaha ma marsingkat soring, songon on ma tarsurat disi. Martua ma baoa na mambahen Jahowa haposanna, jala na so olo marbalik paihut siginjang roha i angka na paulaula gabus. Ndang lomo roham di pelean sipotongon dohot sipanganon, ditura ho pinggolhu duansa, ndang dipangido ho pelean situtungon dohot pardosaon. Dipangido rohangku do patupahon lomo ni roham, ale Debatangku, jala di parsitongaan ni rohangku do patikmi. Ndang hutabunihon hatigoranmu di bagasan rohangku, sai hupaboaboa do hasintonganmu dohot hatuaonmi, ndang huporso asi ni roham dohot habonaranmi tu luhutan na bolon. I do sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Martua do Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma koor sian Ina Hanna, diuduti ma annon sian Ina Debora. Tabege ma tingting di hurianta. Syalom. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Tapaihut-ihut ma tingting na marragam di Minggu tanggal 18 Januari 2026. Na parjolo, goar ni Mingguta sadari on i ma Minggu dua dung Epipanias. Topik Minggu, naung gabe mamora do hita di bagasan Ibana di na saluhutna. Paduahon, kelompok koor tu parmingguan tanggal 25 Januari 26, pukul 7.30, i ma Ina Kami, Ama Salom, remaja. Pukul 10, Ina Ester, Ama Jeriko, NHKBP. Pukul 17, Ina Debora, Ama Huria, N Harmonik. Na patoluhon, ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 25 Januari 2026, na naeng ro, hita mamangke bahasa Batak. Na paopathon, amplop resort. Di Mingguta sadari on patupaonta do papungu amplop tumpak tu resort. Tapasahat ma i annon di tingki pasahathon pelean na paduahon. Na palimahon, ruas na monding. Nunga jumolo marujung ngolu amanta Saut Situmorang na di ari Senen tanggal 12 Januari 2026 na salpu, tubu tanggal 4 Desember 1950, tutup umur 75 taon 2 bulan sian sektor Sion. Na paduahon, nunga jumolo marujung ngolu amanta Burhanuddin Sianipar, na di ari Rabu tanggal 14 Januari 2026 na salpu, tubu tanggal 12 November 1965, tutup umur 60 taon 2 bulan. Na hinabaluhon ni inang Ratna Pangaribuan sian sektor Nasaret. Tatangiangkon ma asa tumibu tarapul roha ni keluarga na tinadingkonna. Na paonomhon, tingting marbagas. Tingting paduahon, naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ma Roy Anugrah Pardede, anak ni amanta Sintua Paradon Pardede, tubu ni inanta Rusmaida boru Panjaitan, alamat Cisalak Pasar, RT 5, RW 3, nomor 56, Huria HKBP Agape Resort Depok Timur. Dohot oroanna, Alda Benita boru Tambunan, boru ni amanta Bona Tambunan, tubu ni inanta Lince Tiurlan boru Silitonga, alamat Kampung Babakan Sukatani, RT 4, RW 3, Tapos. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Nunga marpadan nasida na di ari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 di HKBP Cimanggis. Dipasupasu di ari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 di HKBP Agape Resort Depok Timur. Na papituhon, informasi panitia Natal umum. Na parjolo, ari Senen tanggal 19 Januari 2026, mulai pukul 9 WIB, dipatupa panitia Natal umum do gotong royong paiason gareja dohot mambongkar aksesoris Natal. Hupangido hami ma tu sude panitia Natal asa renta mandohoti gotong royong i. Na paduahon, pembubaran panitia Natal parompuan hari Senen tanggal 19 Januari 2026 jam 16 WIB. Tempat aula gereja. Na paualuhon, rapot huria di ari Minggu tanggal 25 Januari 2026 na naeng ro on, dipatupa huriata do rapot huria laho mangarangrangi dohot manotophon program dohot anggaran pelayanan tahun 2026. Rapot dimulai pukul 10 WIB maringan di gedung serbaguna di bagasan minggu on. Pasahaton ni parhalado ma undangan mandohoti rapot i, i ma tolu halak utusan ni ganup sektor, pengurus ganup seksi, songon guru sikola minggu, remaja, naposo, ina, ama dohot lansia. Pengurus seksi di dewan marturia dohot diakonia. Sahalak utusan ni punguan koor, panitia pembangunan. Na pasiahon, parture ni parmingguon tanggal 25 Januari 2026, domu tu pelaksanaan rapot huria, hupabotohon hami ma di ari Minggu tanggal 25 Januari 2026 na naeng ro. Holan dua hali do tapatupa parmingguon, i ma pukul 7.30 WIB dohot pukul 18 WIB. Jam 6 botari, masipaboaon ma hita tu angka donganta, asa diboto mangatur partingkianna be dohot mandohoti parmingguon tu ari Minggu na naeng ro on. Pasampuluhon, partangiangan pamuhai. Di ari Rabu tanggal 4 Februari 2026 na naeng ro, pungkaonta ma partangiangan sektor pamuhai maringan di gareja. Husungguli hami ma tu sude punguan koor asa markoor di partangiangan i. Na pasabolashon, torop ni ruas na mandohoti parmingguon tanggal 11 Januari 2026, 675 halak. Pasampuluduahon, ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 37 orang, 70 halak. Ulang tahun pernikahan dua keluarga. Pandita dohot parhalado dohot angka parhalado HKBP Cimanggis pasahathon selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 19 sahat tu tanggal 25 Januari 2025. Hata ni Debata na pasingkophon las ni rohamuna tarsurat di Psalmen 90 ayat 17. Sai songgop ma tu hita habasaron ni Jahowa Debata, sai ditumpak Ibana ma pambahenan ni tanganta, olo tahe sai ditumpak ma pambahenan ni tanganta i. Pasampulutoluhon, pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahathon pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan minggu on, 9 KK, godangna 1.825.000 rupiah. Pasampuluopathon, pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahathon pelean bulanan manang tahunan di bagasan minggu on 9 KK. Godangna 1.155.000. Mauliate ma dipasahat hurianta tu sude ruas naung pasahathon pelean bulanan on dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Januari 2026. Tu angka na so pasahathon dope, taingot ma amang inang mangkaringkathon pasahathonsa ganup bulan tu huria marhite parhalado sektorta be. Pasapalimaon, keuangan huria. Huria 14.005.200 rupiah. Pembangunan 3.129.100 rupiah. Sentralisasi manang na pusat 7.669.200 rupiah. Jumlah 24.803.500 rupiah. Molo tung adong pelean na so tercatat manang salah redaksi angka pelean i, asa dihubungi ma tu parhalado, rade do hami padengganhon, songon i ma tingting na masa dohot sipamasaon di tongatonga ni hurianta, sai dipasupasu Tuhan ma pelean i baen sangap di goarna. Amen. Tabege ma koor sian ama huria. Marende ma hita, huhut ma tapapungu peleanta. Ale Jahowa Debatanami, na parasi roha, mandok mauliate hami tu adopanmu siala asi ni roham, na marparmudu-mudu hami, boi hami marpungu di bagas jorongom na badia on. Ale Jahowa Debatanami, satongkin nari naeng marsaringar ma hatam tu tonga-tonganami. Alani i, ale Amang pardenggan basa, marpangido hami tu jolom, Asa Ho ma na tongtong na pasonang rohanami nang pingkirannami, buka nang sipareonnami dohot rohanami, asa boi tutu husulingkiti hami hataM na badia i. Pasupasu jala parbisuhi naposoM na laho mambaritahon barita las ni roha na sian Ho. Ale Debata Jahowa nami, pasaorhon ma TondiM, Tondi Porbadia, tu roha nang pingkirannami. Holan mangasahon Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanMu huhut mandok mauliate. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na gabe ondolan tu hita sadari on di Minggu paduahon dung Epipani, i ma na nienet sian surat parjolo na tinongos ni apostel Paulus tu huria Korintus, mamungka ma i sian bindu na parjolo, ayatna na paopathon sahat tu na pasiahon. Tapaihutihut ma di bagas rohanta be. Mandok mauliate do ahu tongtong di Debatangku siala hamu, marningot asi ni roha ni Debata naung nilehonna tu hamu di bagasan Kristus Jesus. Ai naung gabe mamora do hamu di bagasan Ibana di saluhutna i, di sandok hata i nang di sude pangantusion. Ai naung dipahot do di hamu panindangion na taringot tu Kristus i. Asa ndada na hurangan hamu di nasa ragam ni basabasa ni Debata. Na maimaima nama hamu di hapapatar ni Tuhanta Jesus Kristus. Pahoton ni i do hamu ro di ujung gabe so harusahan di ari Tuhanta Jesus Kristus i. Haposan do Debata naung manjou hamu tu parsaoran dohot Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. I do sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Damang dainang, molo saonari on, pasti hita sude na pungu dison olo mamora. Manang adong dison na so olo mamora? Ise ma dison na so olo mamora, amang inang? Sude te. Sude do hita dison, na pungu dison marpanghirimon mamora di ngolunta. I do? Todi kan? Iya. Pasti tidak ada orang yang ingin hidup miskin. Sude do marsigulut mamora. Dan tidak ada orang yang ingin hidup kekurangan. Namun amang inang, na gabe sungkunsungkun di hita sonai, mamora na songon dia do di hita on? Mamora songon dia do na tapangido di portibi on? Holan mamora di arta do? Mamora di aha muse? Songon hata ni halak Batak i, mamora hagabeon, hasangapon, dohot aha muse? Hamoraon, hagabeon, hasangapon. I do talului di jaman sonari, khususna halak Batak. Namun amang inang, marhite turpukta sadari on, saya kasih ilustrasi. Pasti adong do jolma na godang artana. I do kan? Godang artana, balga jabuna, rumah mewah, kendaraannya godang, lengkap sude, sian roda dua, roda empat, roda ualu, sahat kereta api, adong di imana. Alai, alai aha amang inang? Sonang do ibana? Ada kecemasan, dia dipenuhi kecemasan. Dan kemudian adong do amang inang orang yang hidup sederhana. Sederhana. Jabuna pe ruet-ruet ma, adong na ruet-ruet, adong na bosor, sederhana. Sederhana, nga boi tabayangkon sederhana. Di luar mewah. Asal ma boi diingani nyaman. Penghasilannya cukup. Tetapi amang inang, ia bisa selalu tersenyum. Boi do imana mengkel sumping tiap ari. Boi do imana gabe sibuan dame di tonga-tonga ni donganna jolma. Boi do imana gabe jadi ditunggu-tunggu harorona di tonga-tonga ni donganna. Manang tu dia pe imana ro, sai dipaima-ima donganna jolma. Ala sibuan dame imana di tonga-tonga ni humaliangna. Amang inang, dison na naeng tarimang-rimangi. Ise ma di antara na dua contoh nangkin orang kaya sebenarnya? Ise do na mamora di halak i na dua? Apakah orang yang benar-benar bergelimang harta, atau orang yang sederhana tapi hidupnya damai sejahtera? Orang yang kedua. Dan firman Tuhan hari ini mengajak kita, amang inang, melihat kekayaan, hamoraon na sesungguhnya sian sudut pandang ni Debata. Kita diajak untuk melihat kekayaan dari sudut pandang Allah, bukan dari ukuran manusia. Marhite-hite Rasul Paulus paingothon huria Korintus hatiha i dohot hita nuaeng, masih berkesinambungan tu hita zaman sonari. Kekayaan sejati hanya ditemukan di dalam Kristus Yesus. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, molo tapaihut-ihut, jemaat Korintus adalah jemaat yang hidup di tengah-tengah kota besar. Antar hita songon hita nuaeng. Kita hidup di kota yang sangat besar. Banyak perdagangan yang terjadi di tempat ini, banyak aktivitas, transaksi uang, banyak angka usaha-usaha yang mendatangkan materi-materi kekayaan. Tetapi ironisnya, amang inang, jemaat Korintus pada saat itu, nata pe mamora nasida di arta, alai adong kelemahan nasida. Jemaat saat itu menjadi sombong. Gabe sombong ma antong halak i, ala mamora. Jemaat saat itu gabe timbul persoalan, perpecahan di tonga-tonga ni nasida. Muncul ndang holan kesombongan fisik, alai tong do gabe kesombongan rohani na masa di hatiha i. Songon penyalahgunaan karunia dan konflik internal di antara lingkungan mereka. Dan di tengah-tengah kondisi itu, amang inang, Rasul Paulus tidak memulai pesannya, suratnya dengan teguran keras. Alai mamungka ma pesan ni Rasul Paulus sian ucapan syukur. Paulus menegaskan satu hal penting, bahwa segala sesuatu yang baik dalam hidup jemaat bukan berasal dari kemampuan mereka, tetapi dari kasih karunia Allah di dalam Kristus. Dan Paulus berkata dengan jelas, amang inang, di ayat na palimahon, mungkin boi tajaha di bahasa Indonesia, na adong di layarta, tajaha ma sada dua tolu ya. Iya, dikatakan, sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal. Titik. Di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal. Jelas, amang inang ate. Tuhan Kristus Allah sudah memberikan janji-Nya, kalau kita menyerahkan hidup kita, mempercayakan hidup kita akan kasih karunia Tuhan, on ma janjina, di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal. Tetapi Paulus, amang inang, tidak berhenti di kata kaya saja, ndang holan so di hata hamoraon sambing. Tetapi ia menjelaskan arti kaya yang sesungguhnya, supaya jemaat pada saat itu dan kita saat ini tidak salah mengerti tentang hamoraon i. Yang pertama, amang inang, Paulus ingin menyampaikan bahwa kaya itu karena kasih karunia dari Tuhan, bukan karena usaha manusia. Paulus berkata di ayat keempat, "Aku senantiasa mengucap syukur kepada Allahku karena kamu atas kasih karunia Allah yang dianugerahkan-Nya kepada kamu dalam Kristus Yesus." Mandok mauliate do ahu tongtong di Debatangku siala hamu, marningot asi ni roha ni Debata naung dilehonna tu hamu di bagasan Kristus Jesus. Saudara-saudara yang terkasih, kekayaan sejati dimulai dari kasih karunia. Ndang alani gogonta jolma. Kekayaan dimulai karena kasih dari Kristus, kasih karunia dari Kristus. Ndang alani gogonta. Artinya apa, amang inang? Kita kaya bukan karena kita pintar, ndang alani malonta. Boi hita mamora ndang alani rajinta. Boi hita mamora ndang alani burjunta tu donganta jolma. Alai alani Debata na parjolo sahali mangholong ni roha tu hita, pasaorhon asi ni rohana tu ganup-ganup hita. Tetapi karena Allah lebih dulu mengasihi kita di dalam Yesus Kristus. Kalau hari ini kita masih bisa berdiri, Bapak Ibu Saudara, masih bisa beribadah di tempat ini, dan masih punya iman, masih bisa berharap, itu semua bukan karena kekuatan kita, bukan karena kehebatan kita, melainkan karena kasih karunia yang daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Dan orang-orang yang sudah menerima kasih karunia Kristus, Bapak Ibu Saudara, ingkon ma nian, adong do tong ingkon. Ala nunga tandai hita dapotan asi ni roha sian Debata Ama, ingkon ma hita yang pertama, tidak sombong. Jangan kita sombong. Molo nga adong dapotan hita kasih karunia dari Tuhan kita Yesus, apa yang mau kita sombongkan lagi di dunia ini? Sarupa puna do hita. Kita sama-sama menerima kasih karunia. Jadi buat apa kita menyombongkan kasih karunia kita kepada orang lain? Yang kemudian, yang kedua, tidak merasa paling benar. Ala nunga rap hita manjalo asi ni roha sian Debata. Buat apa kita lagi merasa paling benar? Gitu kan? Ndang manjalo pandapot ni jolma be, donganta jolma. Ingkon hatanta ma sibaen na saut. Hape jelas do hata ni Batak mandokkon, aek laut, aek, aha do tahe? Aek godang, aek laut. Sibaen na saut, dos ni roha sibaen na saut. Nga jelas. Jadi buat apa kita merasa paling benar lagi? Karena kita sudah sama-sama merasa sudah mendapatkan kasih karunia dari Tuhan. Dan berikut, tidak merendahkan orang lain. Ala nunga dapotan asi ni roha hita sian Debata Ama, unang ma nian hita muse menganggap sebelah mata orang lain. Unang ma hita mangalecem tu donganta jolma. Ah, ndang adong boto-botona i. Merasa kita paling hebat. Ala marhite firman Tuhan hari ini, hata ni Debata, ala nunga rap hita manjalo asi ni roha ni Debata, unang ma nian hita sombong, merasa paling benar dan tidak merendahkan orang lain. Karena ia tahu, Bapak Ibu Saudara, aku hidup oleh anugerah. Kita hidup oleh anugerah, ndang ala ni gogonta. Na mangihut, amang inang, Paulus mengatakan kaya dalam segala macam perkataan. Dan Paulus melanjutkan, di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan. Amang inang, perkataan kita adalah cermin hati kita. Molo pepatah bahasa Indonesia mengatakan, mulutmu adalah harimaumu. Mulut kita bisa, perkataan kita bisa menjadi hidup baru bagi orang lain, juga bisa menghancurkan hidup orang lain. Mulut kita bisa menjadi sumber kehidupan, tetapi juga bisa menjadi sumber kehancuran bagi orang lain. Alani i, amang inang, kita sebagai orang-orang yang sudah menerima anugerah dari Tuhan kita Yesus Kristus, orang-orang yang sudah menerima hamoraon sian Debata Ama, marilah kita menggunakan kata-kata yang membangun dalam setiap hubungan kita, dalam setiap kehidupan kita. Marilah kita menggunakan kata-kata yang menguatkan dalam setiap hidup kita. Dan marilah kita menggunakan kata-kata yang membawa pengharapan bagi sesama manusia. Contohnya, amang inang, na paling konkret hurasa di kehidupan kita sehari-hari, na parjolo di jabu. I do kan, parjolo do hita dimulai dari diri sendiri, sian jabu. Ndang sian gareja, sian jabu do parjolo, amang inang. Yang pertama, olo do ra tingki hatiha marbada, cekcok, beda pendapat, amang dohot inang di jabu. Sering do ate. Pasti ada perselisihan. Dan mungkin terlintas kata-kata yang menyakitkan, apalagi ra zaman sonari ate, amang inang, molo hamu mama ma jo dohot angka naposo, perempuan tidak pernah salah. Kalau perempuan salah, kembali ke pasal pertama, ninna. Sahat sonari hualami do i. Ala au salangku baoa di jabu, holan au ma dohot bapakku na sala. Ndang hea benar. Ala opat lima huadopi hami daboru di jabu. Ada slogan-slogan seperti itu. Salpu hata i, salpu hata ni ina tu ama. Ah, holan na sibuk do ho ama ni aha. Ndang iboto ho manang aha, loja iba, las so boi bereng ho piring berserakan isan, ndang boi urupi ho. Olo songon i salpu hata. Olo do tong salpu hata sian ama. Oh, dibereng ina ni halak bagakkian, hape inanta niba. Boha? Ndang marlistip inna. Hape na sitora amanta do listipna. I do kan? Ndang bagak inang di jabu ala so dilean parsi make up. Ate. Dilean do parsi make upmuna, amang, inang? Dilean halak amang do parsi make up ni halak inang on? Manang halak i sandiri do na mengkelola uang membeli alat make up? Disisihkan dari uang belanja. I do? Songon i do, inang? Manang adong do jatah? Iya. Ketika kita berselisih di rumah, amang inang, ketika kita contohnya, kau selalu salah, na tasalpu hata songon i tu amanta, tu gellengta. Tetapi kita, marilah kita menghindari kata-kata seperti itu. Kata-kata yang saya rasa itu kata-kata yang membunuh karakter. Tapi mulailah berkata-kata. Molo didokkon sonari, soft spoken, i do kan? Batak-Batak soft spoken ma hita. Unang be darah tinggi. Tetapi marilah kita molo marbada di jabu, mari ma tadokkon. Udah ada cekcok besar, mari kita bilang, mari kita hadapi bersama-sama, cari jalan keluar. Unang be mangalului kambing hitam, tetapi mari kita sama-sama mencari jalan keluar bersama-sama. Kemudian, amang inang, ketika mendidik anak, olo do anak molo tasuru belajar, sip maol ate. Tabereng nilaina hancur, olo do salpu hata sian natuatua tong, oto ma bae on, ninna ate. I do kan? Laos so boi baen ho manang marhua pe. Bereng jo anak ni si Anunang, boi jago matematikana, jago marmusik. Jadi ajang pembandingan terhadap si anak dan membunuh karakter si anak. Alai kita hindari itu, Bapak Ibu Saudara, dan mari memulai dengan ucapan-ucapan yang membangun. Molo songon i pe tabereng hurang ianakkonta, kita kasihlah semangat. Contohnya, kamu sangat berharga, ninna kan? Tuhan punya rencana dalam hidupmu. Percayakan semua pada Tuhan, bekerja keras, biar Tuhan yang atur semuanya. Jangan kita langsung menjudge, tetapi kita mari menggunakan kalimat-kalimat yang membangun, memotivasi angka ianakhonta dohot angka donganta. Kemudian, Bapak Ibu Saudara, di dalam gereja, nangkin kan di jabu, sonari di gareja. Nah, torop do amang inang, so dison pe iba molo laho iba tu gareja, gareja sonari ndang tempat peribadatan, ndang holan tempat persekutuan, tetapi tempat pertukaran informasi. I do kan? Nah, jala sering do di gareja on sonari amang inang, hatop angka gosip i beredar. Ninna tu ninna. I do kan? Apalagi kaum ina. Na sering saya jumpai. Pertukaran-pertukaran informasi ini sering terjadi di kaum, iboto hamu do eda, si Anonang madabu nangkin sian kereta api, ninna kan? Ndang huboto sonari ama, songon i do ama molo marpunguan? Ndang terjadi, manang ndang habotoan dope. Annon ma taihuthon. Saya akan lihat bagaimana persekutuan Bapak ke depannya. Sering do terjadi amang inang. Ndang holan di luar pe, malah hurang hurasa, hurang ganjang cerita i. Molo nga jumpa dohot angka dongan, dohot angka besti. Sai hurang ma, hurang leleng ma nian punguan ina i, punguan ama i, asa boi tuntas cerita i. Kemudian Bapak Ibu Saudara, ternyata di gereja juga sering jadi tempat orang memperbesar kesalahan. I do. Gereja yang kita anggap sebagai tempat yang nyaman buat kita berkeluh kesah, ternyata juga bisa menjadi tempat untuk memperbesar masalah. Na boi do diselesaihon masalah ni gareja i. Alai boi do gabe seperti kapal pecah, ndang marsiantoan. Dohot gellengna pe disuru unang antoi keluarganya an. Songon on do ndang hasea di gareja, ninna. Jadi terjadi perpecahan besar. Otik do masalah i, alai boi ipaheba-heba. Boi sakabupaten mamboto adong permasalahan di gareja i. Kemudian Bapak Ibu Saudara, marilah kita mengucapkan doa dan penguatan. Unang be, boi do manggosip, tidak dilarang manggosip, alai diantan, direm, dikurang-kurangi, dan mari kita tingkatkan saling menguatkan, saling mendoakan di tengah-tengah komunitas kita di dalam gereja ini. Saudara-saudara yang terkasih, perkataan yang keluar dari mulut-mulut orang percaya seharusnya mencerminkan Kristus yang hidup di dalam dirinya. Dan kalau kita boleh mengaku kaya di dalam Kristus, maka mulut kita juga tidak boleh miskin kasih. Molo nga mangaku hita mamora di bagasan Kristus, songon i ma nian nang pamanganta. Tidak boleh lagi miskin kasih. Sian pangkataionta ma amang inang tarida hamoraonta di bagasan Kristus Jesus. Itu yang membedakan kita orang-orang yang percaya kepada Kristus dan yang menerima kekayaan kasih karunia daripada Kristus daripada orang lain. Kemudian yang berikutnya, Paulus juga mengingatkan kaya dalam segala macam pengetahuan. Paulus berkata, dalam segala macam pengetahuan. Nah, amang inang, saudara-saudara yang terkasih, pengetahuan di sini bukan sekadar gelar akademik. Sahat na tu S3 hita, molo adong S4, S4 ma. Ndang disi. Bukan soal kepintaran intelektual kita, bukan sekadar pengetahuan tentang dunia ini. Tetapi yang dikatakan Paulus di sini, amang inang, kekayaan kita dalam segala pengetahuan adalah pengenalan akan kehendak Allah. Kita mengenal kehendak Allah. Pengetahuan kita hanya kepada Allah, firman Tuhan. Ndang adong na asing. Pendidikan boleh, intelektual boleh, dan segalanya boleh. Tapi di atas itu semua, kita harus mengerti, mengetahui. Pengetahuan kita tentang firman Tuhan harus lebih dari pengetahuan dunia ini. Karena orang yang kaya dalam pengetahuan Kristus, amang inang, adalah orang-orang yang tahu mana yang benar dan mana yang salah. Orang-orang yang kaya dalam pengetahuan Kristus adalah orang yang tahu kapan harus berkata ya dan berkata tidak. Dan orang-orang yang kaya dalam pengetahuan Kristus adalah orang-orang yang tahu mengambil keputusan yang berkenan kepada Tuhan. Manat ma ibana marpingkir jolo sebelum mangkatai, jolo dipingkiri aha naeng sihatahonna. Songon hata Batak mandokkon. Ai na jolo dinilat bibir asa mangkatai. Tunggu kita renungkan, kita pikirkan kembali apa yang harus kita ucapkan. Asa unang gabe aha, asa unang gabe batu partuktukan tu donganta jolma. Itulah membuktikan kita sudah menerima kekayaan pengetahuan dari Tuhan kita Yesus Kristus. Contohnya, Bapak Ibu Saudara, dalam pekerjaan, dunia berkata, yang penting dapotan untung. Itu kan? Dalam segala usaha, segala macam, pasti kita mencari untung. Tidak ada orang yang mau mencari rugi. Tetapi firman Tuhan berkata, Bapak Ibu Saudara, yang penting benar. Di zaman sonari pe, amang inang, talu do kebenaran dibahen hepeng. Hepeng do mangatur. Nga tingkos, ia tau do na tingkos, alai dibereng na rara-rara i, gabe na sala i do na tingkos. Bukan lagi yang benar yang benar, tetapi yang salah yang dibenarkan. Dan sering terjadi saat ini, yang apalagi tabereng sonari di negaranta on. Godang do na benar dibungkam dan yang ketidakbenaran diutarakan sebagai kebenaran. Kemudian, Bapak Ibu Saudara, dalam dunia bisnis, mungkin dunia berkata sedikit curang tidak apa-apa. Alai firman Tuhan sadari on mengatakan bahwa kejujuran lebih bernilai dari apapun, apalagi keuntungan. Kita sebagai orang-orang yang sudah menerima kekayaan dari Kristus, nangkin, na parjolo, kita harus mengutarakan yang benar, baru na mangihut harus berani berkata jujur. Walaupun seringkali, Bapak Ibu Saudara, berkata jujur pun kita gabe hansit do ate. Gabe sisogo do hita molo mangkatahon hasintongan tu tonga-tonganta. Tetapi mulai dari firman Tuhan hari ini mengajak kita untuk jujur dalam hal apapun itu. Walaupun jujur itu sakit, tetapi Tuhan mengingatkan, jujur lebih bernilai dari apapun. Kemudian mungkin dalam pergaulan kita, dunia sering berkata, ikut arus. Beta ma, songon na masa-masa i. Kalau orang muda berkata sekarang FOMO, inna kan? Apa yang viral itu yang dilakukan. Tetapi orang yang percaya dalam Kristus Yesus berkata, "Aku memilih takut akan Tuhan." Dalam artian, Bapak Ibu Saudara, ketika kita sudah takut akan Tuhan, apapun yang sedang viral, apapun yang terjadi saat ini, kita tidak ikut-ikut. Kita bisa menilai mana yang benar, mana yang salah, dan menempatkan diri di jalan yang terbaik. Karena pengetahuan ini membuat orang percaya tidak mudah disesatkan, karena hidupnya berakar pada firman Tuhan. Kemudian, mengejar harta yang sejati di dalam Kristus. Saudara-saudara yang terkasih, harta bisa habis. I do kan? Boi do habis hartanta. Sebagaimanapun besarnya kita, molo inna, "Hartaku tidak habis tujuh turunan," inna. Tetapi tetap bisa habis. Di keturunan ketujuh, habis. Harta yang kita cari di dunia ini, Bapak Ibu Saudara, boi do habis. Aha muse na boi habis, amang inang? Selain harta. Orang-orang yang kita kasihi pun bisa habis. Bisa hilang. Aha na tasari di portibi on, boi do mago sude. Bisa dicuri orang lain. bisa runtuh oleh krisis dunia saat ini. Alai amang inang, ketika kita menerima harta di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, kita akan menerima yang namanya damai sejahtera, sukacita, iman, dan pengharapan, dan keselamatan. Di antara on amang inang, adong do na habis? Molo dapotan dame hita, boi do habis? Ketika kita mendapatkan sukacita dari Tuhan, apakah bisa habis? Ketika iman kita kuat, apakah bisa habis? Semua itu tidak bisa dicuri oleh dunia ini, Bapak Ibu Saudara. Karena itu firman Tuhan hari ini mengajak kita untuk jangan hanya mengejar apa yang kelihatan saja. Jangan mengejar apa yang kelihatan saja, tetapi kejarlah yang namanya kekal. Kejarlah apa yang namanya kekal. Yang kekal artinya, Bapak Ibu Saudara, mari kita mengejar karakter. Karakter bukan hanya soal kekayaan. Kemudian kita mengejar iman. Iman bukan hanya soal jabatan. Kemudian kesetiaan yang bukan hanya soal kesuksesan semata. Alani i amang inang, marhite-hite Rasul Paulus sadari on paingothon hita bahwa kekayaan, kaya sejati itu bukan tentang apa yang kita miliki, bukan tentang apa yang kita miliki saat ini, tetapi tentang siapa yang kita miliki. Dan kalau kita memiliki Kristus, Bapak Ibu Saudara, janganlah kita takut. Kita tidak akan miskin harapan. Kita tidak akan miskin kasih. Kita tidak akan miskin arah hidup. Mari kita periksa hati kita masing-masing, apakah kita selama ini hanya mengejar harta duniawi saja tanpa memperdalam kekayaan rohani kita? Apakah kita hanya mengejar kekayaan duniawi, tetapi melupakan kekayaan rohani kita? Marhite turpukta sadari on, kita diingatkan jangan hanya mengejar kekayaan duniawi, tetapi tetaplah yang paling penting dan terutama kita harus mencari kekayaan rohani kita. Kiranya firman Tuhan hari ini menolong kita untuk berkata dengan iman, amang inang, bahwa Tuhan, ajarlah aku mengejar kekayaan sejati di dalam Engkau. Karena di dalam Dia kita telah menjadi kaya dalam segala hal. Tuhan, ajar aku mengejar kekayaan sejati hanya di dalam Engkau. Karena di dalam Dia kita telah menjadi kaya dalam segala hal. Kiranya kita dimampukan, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangiang ma hita. Ya Tuhan Allah kami yang bertakhta di dalam surga, kami mengucap syukur ya Tuhan kehadirat-Mu oleh karena kasih dan anugerah-Mu yang telah kami terima melalui firman-Mu pada hari ini. Engkau telah mengingatkan kami bahwa di dalam Kristus kami telah diperkaya dalam segala hal. Kiranya firman yang telah kami dengar tidak berlalu begitu saja ya Tuhan, melainkan bertumbuh dan berbuah dalam iman dan kehidupan kami sehari-hari. Ya Tuhan, pada saat ini kami membawa seluruh pergumulan jemaat-Mu ke hadirat-Mu. Kami berdoa bagi saudara-saudari kami yang pada hari ini merayakan pertambahan usia. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu atas mereka yang memelihara kehidupan mereka hingga saat ini. Kiranya Engkau menambahkan umur yang panjang, kesehatan, hikmat, serta memimpin langkah hidup mereka seturut kehendak-Mu. Seperti firman-Mu yang berkata, Tuhan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Kami juga berdoa bagi jemaat-Mu yang merayakan ulang tahun pernikahan saat ini. Terima kasih atas kasih dan kesetiaan-Mu yang telah mempersatukan mereka dalam ikatan pernikahan kudus. Kiranya Engkau senantiasa memberkati rumah tangga mereka, meneguhkan kasih, meneguhkan kesetiaan dan pengampunan di antara mereka. Seperti firman-Mu yang berkata, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Ya Tuhan, kami juga berdoa bagi saudara-saudara kami yang saat ini sedang sakit, dan dalam kelemahan tubuh. Kiranya Engkau, Tuhan, sumber kehidupan kami, memberikan kekuatan, memberikan kesabaran dan pengharapan di dalam masa sakit yang mereka alami. Kami juga menyerahkan ke dalam tangan-Mu jemaat kami yang sedang terluka, sedang berduka, yang sedang rapuh dan letih secara batin. Kiranya Engkau, ya Tuhan, mengetahui isi hati dan pergumulan mereka. Hiburkanlah yang berdukacita, kuatkanlah mereka yang lemah, dan pulihkanlah hati mereka yang patah oleh kasih-Mu yang menyembuhkan. Ya Tuhan, kami juga berdoa bagi saudara-saudara kami yang merindukan pasangan hidup. Kiranya Engkau yang mengetahui kerinduan hati mereka dan masa-masa penantian mereka yang sedang mereka jalani saat ini. Kiranya Engkau yang memberikan kesabaran, memberikan iman dan pengharapan, serta pimpinlah langkah mereka seturut dengan waktu dan kehendak-Mu yang terbaik. Kami juga berdoa bagi pasangan suami istri yang merindukan kehadiran keturunan. Kami menyerahkan kerinduan mereka di dalam tangan pengasihan-Mu. Kiranya Engkau yang menguatkan hati mereka, dan apabila berkenan menganugerahkan keturunan sebagai berkat-Mu di tengah-tengah mereka. Ya Tuhan, kami juga berdoa bagi gereja-Mu saat ini, di tempat ini, dan bagi seluruh persekutuan jemaat-Mu yang ada di dunia ini. Kiranya gereja terus Engkau bangun menjadi persekutuan yang hidup, menjadi tempat bertumbuh dalam iman, berpengharapan, dan penuh kasih, serta setia memberitakan Injil keselamatan ke tengah-tengah dunia ini. Kami juga membawa bangsa dan negara kami ke dalam hadirat-Mu. Kiranya Engkau memberkati para pemimpin bangsa kami dengan hikmat dan bijaksana, takut akan Tuhan dan keadilan, serta memelihara negeri kami dalam damai dan persatuan. Akhirnya, ya Tuhan, saat kami akan kembali ke dalam kehidupan kami sehari-hari dan melangkah memasuki minggu yang baru, kami menyerahkan seluruh pekerjaan kami, segala usaha kami, dan segala tanggung jawab kami hanya ke dalam tangan-Mu saja. Pimpinlah langkah kami, lindungilah kami dalam setiap perjalanan hidup kami, dan pakailah hidup kami menjadi berkat di mana pun Engkau menempatkan kami. Dengarkanlah dan kabulkanlah doa kami ini, ya Tuhan, hanya oleh karena kasih dan anugerah-Mu, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang hidup dan memerintah bersama Bapa dan Roh Kudus, kini dan selama-lamanya. Amin. Tabuka ma, hita marende ma hita sian Buku Ende nomor 706, huhut tapapungu peleanta. Godang dipasupasu i, dilehon Tuhan i. ayat 2, jongjong ma hita. Tondong nang ale-ale i, palashon rohangki. Alai na humuli, boi au anakmi. Jalo ma pujianki, Jesus Sipalua i, boi au ro tu surgo i, marnida hasangaponmi. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonmi, dodi-dodi pamatangku, hosa dohot gogoki, runi saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho, na so husatongku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami ni dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Nomor berapa? Nomor berapa itu? G, go, go, go. Hah? 826. Oh, ya udah.